ה' באב תשפ ב, ברוכים הבאים בשם השם, בשם איגוד שירותיהם, האבן מיר די גרויסע כבוד פארצושטעלן הרב הגאון רבי אפרים שמעון לייכטער שליטא, סאטמאר דיין 15th Avenue, צו רעדן בענין קנין כסף בהלכה. אויך מיר שטארק באדאנקען ר' דוד איינהארן פאר sponsoring מנדב זיין פרנס החודש פאר די גאנצע חודש און היינטיגע שיעור אויך אוודאי. הרב לייכטער. שוין, היינט רעדן אביסל, די יסודות איז באקאנט, יעדער ווייסט פון ווייניג עס איז יסודות איז אבער עס כמה פרטים בנוגע להלכה. יא. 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 Okay, הערטס מיך אויס, למעשה אזוי, ס'איז נוגע כמה וכמה ענינים אין אין אלע מקצועות אין תורה, מ'רעדט אביסל די ענין פון קנין כסף, יא, יעדער ווייסט, יא, קנין כסף איז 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 נוגע צו קונה זיין מטלטלין, קנין כסף איז נוגע קונה זיין קרקעות, אדער אדער קנין כסף קונה איז איז שייך צו קונה זיין למשל מען נעמט א פועל א עבד, מען קויפט א עבד, א עבד איז ממש א קנעכט אדער מען דינגט א פועל, איך מיין איז כסף איז אלס איז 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 א איז א קנין, למעשה די הלכה פסק'ט א משנה אין מסכת קידושין דף כז, א קרקע איז נקנה בכסף בשטר ובחזקה, יא, און דאס הייסט איינער קויפט א הויז. און ער געט געט קען מען רעדן ער געט די גאנצע געלט אפילו מאכט נישט קיין שום קנין כסף איז קונה נעם דאך זאג א פסוק שטייט וואס אויף כסף וקם לו אדער כסף שדות בכסף יתנו א פסוק ירמיהו א כסף איז קונה איז כסף איז א קנין גמור בקרקעות אי הדין איינער דינגט איינער דינגט א הויז ס'איז נוגע מען שמועסט מען גייט דינגען א הויז אויף א יאר יא 12 חדשים איז ווילאנג מען האט נישט געמאכט קיין קנין. קען מען חרטה האבן, אבער איינמאל דעם דעם סוחר האט געגעבן געלט, האט געגעבן געלט, איז קען איז איז א קנין, אדער מען קען מאכן א קנין א קנין סידור, אבער אויב האט געגעבן געלט איז א קנין, קען מען שוין נישט חוזר זיין, קען מען שוין נישט ער קען חוזר זיין, נישט דער סוחר נישט דער משכיר, יא. אזוי דא קודם אנפאנגען, קומט אויס כסף ביי קרקע איז קונה א קנין גמור, נאר ביי מטלטלין, מטלטלין איז דאך גמור ס'איז א גאנצע סוגיא דארט אין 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 הזהב פרק הזהב בבא מציעא אז כסף מן התורה וואלט כסף א מחלוקת ווי רבי יוחנן מיט ריש לקיש, רבי יוחנן האלט מן התורה כסף קונה, רבי יוחנן פסק'נט אז מן התורה ביי מטלטלין איז כסף קונה, וויאזוי מ'לערנט עס אויס מחלוקת רשי מיטן רבי יוסף ווי די מקור ווי שטייט אין די תורה איז רשי לערנט עס א פסוק אין פרשת בחוקותי כלפי כלפי פודה זיין הקדש אז נתן הכסף וקם לו, די גמרא ברענגט עס אסאך מאל, נתן וקם לו, תוס' אין שבת אגב זאגט ס'נישט דא אזא פסוק, ס'איז צוויי פסוקים צוזאם געשטעלט צו אנדערע פסוקים, על כל פנים, נתן הכסף וקם לו איז זיך כח טאקע, אזוי אזוי טענה'ט אזוי טענה'ט רשי, למעשה. דער רן אויפן פלאץ דינגט זיך אויף רשי, דאס איז א דין הקדש, הקדש קען מען פודה זיין מיט מיט כסף, סתם א בהמה קען מען פודה זיין, ווער זאגט אז הדיוט קען מען, למעשה זאגט דער רן ס'איז א סברא בעלמא, ס'איז מסתבר אז רוב קנינים נעשה בכסף, על כל פנים קומט אויס איז כסף אזוי, ביי מטלטלין מן התורה האלט רבי יוחנן כסף קונה, איך דארף נישט, איך געב געלט בין איך קונה, ריש לקיש האלט אליין, ריש לקיש שטייט מן התורה שטייט או קנה מיד עמיתך, מיד עמית איז דווקא א קנין יא איבערגעבן, איבערגעבן אדער הגבהה, אז האלט רבי משא"כ כסף האלט ריש לקיש איז נישט קונה מן התורה, מיר פסק'נען להלכה ווי רבי יוחנן א כסף איז קונה, נאר ס'איז א תקנת חכמים ווען איך גיי קויפן א מטלטלין, איך גיי קויפן א בענקל, איך גיי קויפן א טיש, איך גיי קויפן א suit, איך האב געגעבן געלט דערויף, און איך האב נישט געמאכט קיין משיכה, איז די הלכה די בעל הבית קען חרטה האבן. זיי נעמען זיי, ס'איז א מחלוקת גמרא, פרשת. מאכט א מגום, ס'איז ביידע קענען חרטה האבן, על כל פנים, די בעל הבית, די בעל הבית קען חרטה, די לקח קען חרטה האבן, אסאך זאכן, נאר דער וואס האט חרטה באקומט א מי שפרע, מי שפרע איז א, ווערט געברענגט אין לשון אין די משנה דף מ"ח עמוד ב', מי שפרע מדור המבול מדור הפלגה, איז אסור ליפרע ממי שאינו אומר בדיבורו, סא, אין רוח חכמים נוחה ממנה, בקיצור ס'קומט אויס מן התורה מ'געט געלט איז מען קונה, איז ס'פארטיג, ער קען נישט, אפילו ביים מטלטלין, לויט רבי יוחנן, ריש לקיש נישט אזוי, רוב פוסקים פסק'ן ווי רבי יוחנן, אויף וואס א מעות קונות, מעות קונות איז מן התורה איך האב געגעבן געלט צו קויפן א בענקל, צו א טיש, צו א קאר, יא, איך האב געגעבן געלט אפילו מ'האט נישט געמאכט קיין שום קנין קען מען נישט חרטה מן התורה, מדרבנן האבן חז"ל יא געלאזט, פארוואס? וואס איז די הסבר? גמרא זאגט, איך האב מורא געהאט אז די לוקח ער וועט באצאלן, ער קויפט ווייץ, ער קויפט א 1000 פונט ווייץ, ס'ליגט די ווייץ ביי די מוכר, אויב די לוקח האט געגעבן דאס געלט, און מיין די מוח האט זיך טראכטן איך האב שוין געקאווערט ער האט שוין די געלט, אז עס זיך מאכן חס ושלום א שריפה, איז עט ער נישט ווילן עפעס א גרויסע שעבוד זיך גיין ראטעווען, פרובירן גרינגערהייט עט ער גיין ראטעווען, אויב דארף זיך אנשטרענגען עט ער, עס קומט אויס די לוקח קען גארנישט טון, ער האט געגעבן געלט, זיין ווייץ ליגט ביי די מוכר, און לא עלינו מאכט זיך דארט א שריפה און ער קען נישט ראטעווען. יא, שמא יאמר לו נשרף האבן חז"ל געמאכט א תקנה אז דער לוקח קען חרטה האבן, ממילא לוקח האט חרטה, מוכר מורא האבן, ברויך ער מורא האבן צו נישט צו ראטעווען, ווייל פארוואס ווייל אויב ס'איז פארברענען די ווייץ, דער לוקח איז ברייט וועט ער חרטה פונעם מקח. געווען ס'איז א תקנת חכמים. לאמיר מאכן תמצית, יא, קומט אזוי, מן התורה, רבי יוחנן האלט מן התורה מעות קונות, איך געב געלט אויף א מטלטלין בין איך קונה מן התורה, קיינער קען נישט חרטה האבן. ריש לקיש האלט ניין משיכה קונה מן התורה. להלכה פסק'נען כמעט אלע ראשונים ווי רבי יוחנן. יא, אז וואס? א מעות קונות. מדרבנן האבן חז"ל געגעבן א זכות אז מען קען חרטה האבן. שלמה אומר לו, נשרף ביתך בעלי'. יא. תוס' פרעגט די קשיא וואס איז פארוואס קנין סודר איז יא קונה? קנין סודר אויך איז אזוי, ווען איך בין איך פארקויף דיר מיין ווייץ ליגט אין דא אין בוידעם, איך איך בין מיט דיר דארטן אין א צווייטע שטאט, איך מאך א קנין סודר, און ביסט קונה איז דאך יא קונה, אויך די זעלבע קשיא שמא יאמר, תוס' פרעגט די קשיא, תוס' די ראשונים, תוס' ענטפערט א פשוטע תירוץ, תוס' ענטפערט אזוי, ווען די ווען דער מוכר האט שוין באקומען די געלט, ער פארקויפט פאר 1000 דאלער ווייץ, יא, ער האט שוין באקומען די געלט, ער האט שוין באצאלט, ער האט עס, עס וועט זיך מאכן עפעס א שריפה, אויב ס'איז גרינג וועט ער אויסלעשן, אויב נישט וועט ער נישט אויסלעשן, פארוואס? ער דערלייגט נישט, ער איז שוין געקאווערט, ער האט שוין די געלט, מה שאין כן אויב יענער האט געמאכט נאר א קנין סודר, קומט אויס אויב די מוכר האט די ווייץ ביי זיך, קיין געלט האט ער נאכנישט באקומען, און מ'האט נאר געמאכט א קנין סודר, כאטשיג ס'איז ווערט די זעלבע חשש שמא יאמר לו, אבער ער האט נישט וועלן, די מוכר האט דאך נישט קיין געלט, ער האט נישט קיין געלט אין די האנט, ער האט זיכער מוכר אינטערעסירט צו זיין צו ראטעווען די ווייץ, כדי ער זאל באקומען, פארשטייסט וואס איך זאג? מיין ביי קנין סודר איז נישט דא נאר ביי א וואס? יא, השבת אבידה, ס'איז נאר השבת אבידה, ס'איז השבת אבידה. יא, אבער ס'איז א פראבלעם, די פראבלעם דער לוקח קען גארנישט, עס איז נישט ביי אים, ס'ליגט ביי יענעם, איז א דבר מצוי, און חז"ל מאכט א תקנה. יעצט אזוי, איך וויל נישט, איך וויל על הסדר. אזוי, איז דא א מחלוקת ראשונים, א מחלוקת ראשונים, א מלחמות, א גאנצע געטועכץ אין די ראשונים דארט, חז"ל האבן געגעבן א רעכט, לאמיר מסביר זיין, איך האב געקויפט, איך האב געקויפט 1000 פונט ווייץ, איך האב געצאלט 1000 דאלער. כ'האב נישט געמאכט קיין קנין. מן התורה איז עס מיינס. חכמים האבן געזאגט איך מעג חרטה האבן. איך קען חרטה האבן. וואס פאסירט ביז דערווייל כ'האב נאכנישט חרטה געהאט? וואס? איך ברויך עס נישט באקומען אין די האנט, יא. קען איך קען איך חרטה, איך קען חרטה. קען מען טייטשן צוויי וועגן. איין וועג איז חז"ל האבן עוקר געווען די קנין כסף. ס'איז גארנישט דא. ס'איז כאילו נאכדעם איז שפרה. נאכדעם דעם קאווע שפרה האבן חז"ל עוקר אדער ניין? חז"ל האבן נישט געזאגט עוקר, חז"ל האבן געזאגט תמיד די געבן די מקח בלייבט קיים, האסט א רעכט צו חרטה האבן. מאך מאך נפרע מיט א גאנצע אריכות, קען קען מען נפקא מינה הלכה, יעצט איך זאג פשט איז אויב איך קוק למשל איך כאפ א נפקא חמץ בפסח, ס'איז א דבר המצוי, כ'וועל באלד רעדן, מיך מאך פארקויפן חמץ פסח מאכט מען זיבן קנינים. זיבן סארט קנינים, מען וועט באלד רעדן, איינע פון קנינים איז כסף, למשל איך האב איך האב א גאנצע וואגאן פון ברויט, פאר 1000 דאלער ברויט, יא, יעצט איך פארקויף עס פאר פסח, איך האב נאר באקומען געלט דערויף, איך האב נישט געמאכט קיין קנין, איך מיין די די קונה האט נישט געמאכט קיין קנין, יא, און ממילא קומט אויס מן התורה, מן התורה איז איז די ברויט נישט מיינס. איך האב נאכאמאל, איך האב א 1000, איך האב פאר 1000 דאלער ברויט, איך בין געגאנגען צו א איד, איך האב עס פארקויפט דיר פאר 1000 דאלער, יא, און ער האט מיר געגעבן 1000 דאלער, ער האט נישט געמאכט קיין משיכה, איז יא, איז מן התורה איז עס נישט מיינס, ס'איז שוין זיינס, מדרבנן, מדרבנן קען איך חרטה האבן. וואס קומט עס קומט אן פסח, ווער קען פארקויפן, ווער דארף פארקויפן די ברויט חמץ פאר א גוי, ווער בעל הבית? אוי, ווער בעל הבית דא? קומט אויס מן התורה וויבאלד איך האב באקומען געלט, איז באלאנגט דער חמץ פאר די לוקח, פאר די קונה, ס'איז זיינס, ער דארף עס געבן צו פארקויפן. אבער חזל האבן עוקר געווען, אזוי אויב איך קוק און חזל האבן עוקר געווען קנין כסף אז ס'איז גארנישט, אז ס'איז גארנישט איז עס מיינס, אז ס'איז מיינס דארף איך עס פארקויפן, איך די מוכר דארף עס פארקויפן, יא, אבער אויב חזל האבן נאר געזאגט כ'האב א רעכט צו חרטה האבן, ס'הייסט נישט נישט אז ס'איז נעקר געווארן, קומט אויס כל זמן כ'האב נישט חרטה געהאט איז עס נאך איז עס נאך איז עס נאך יענעמס, אויב אזוי דארף ער פארקויפן. איז א גרויסע נפקא מינה, כמה נפקא מינות, ביי בכורה איז א נפקא מינה, א מבכרת, א פרה וואס האט די ערשטע קינד, איז די ערשטע קינד אויב ס'איז א זכר איז א קדוש, איז א בכור, איז א קרבן, וואס טוט מען? מ'פארקויפט פאר א גוי. שותפות הגע פטר'ט, וואס געווענליך וואס מ'טוט פאר די בשעת די פרה מעוברת גייט געבוירן, פארדעם פארקויפט מען א שותפות, געווענליך פארקויפט מען די אויערן. די אויזן פון די פרה די מאמע פארקויפט פאר א גוי, איז א גוי איז א שותפות, שותפות הק' איז ער פטור מן הבכורה, איז אויך א שאלה וועלכע קינד מען מאכט, דאס איז אויך א גרויסע, איך וויל נישט, איך וויל נישט פארקריכן, סתם, איך האב נאר געוואלט, איך דערמאן דאס, איך וויל נאר דערמאנען די נקודה, קומט אויס ביי קנין מטלטלין, קנין קרקע איז יעדער מודה אז קרקע נקנה בכסף, כסף בשטר, דאס איז איהם, קנין מטלטלין איז א מחלוקת, רבי יוחנן האלט אז וואס אז מן התורה קרקע איז מטלטלין מקונה בכסף, איז נישט משיכה, משיכה לויט רבי יוחנן אדער רבנן, איז דאך ריש לקיש פארקערט, דאך מן התורה איז משיכה קונה, און קרקע איז נאר, קרקע איז נאר, קרקע נאר, איך מיין זיך, און מעות איז נאר קונה מיט רב, לויט ריש לקיש איז נישט קונה, מעות איז אינו קונה. איז דא א אינטערעסאנטע רמבן, דארף מען זייער אינטערעסאנט וויסן, די רמבן אין בבא מציעא דארף מען זיין, זאגט א אינטערעסאנטע זאך, זאגט די רמבן, וואס פאסירט לויט לויט די וואס האלטן, לויט די ראשונים וואס האלטן למשל אז מעות קונות, מעות קונות יא, וויאזוי בין איך קונה א מתנה? רבי יוחנן, רבי יוחנן פסק'נט מעות קונות מן התורה, און למשל אין משיכה אין א דרבנן. איז ווי דער א מתנה, ווי מען קונה א מתנה מן התורה, איינער וויל מיר געבן א מתנה, איז דאך נישטא קיין געלט, ווי אזוי מען קונה? זאגט דער רמבן, ס'קען נישט ארבעטן נאר דריי זאכן, אדער ס'דארף האבן קנין סודר, קנין סודר לערנט מען ארויס פון בועז, יא, שלף איש נעלו, אדער קנין אגב, קנין אגב איז תוס' דא א סתירת התוס' אין בבא קמא, צו קנין אגב איז א דאורייתא, צו קנין אגב איז א דרבנן, אדער זאגט תוס' א דריטע זאך וועט העלפן, קנין חצר. קומט אויס זאגט תוס' קומט אויס א מתנה דארף זיין מן התורה לויט די ראשונים וואס האלט אזוי האלט די רמבן נישט רמבן לערנט אז וואס אז לויט די ראשונים כ'מיין לויט רבי יוחנן אויב ער פסק'נט ווי רבי יוחנן מעות קונות איז ביי מתנה איז דאך נישטא קיין געלט מען צאלט דאך נישט וויאזוי מען קונה מן התורה איז איינע פון די דריי אדער קנין סודר אדער קנין אגב לויט די ראשונים וואס עס איז א דאורייתא אדער אדער קנין חצר. אנדערש קען מען נישט. אנדערע דינגען זיך. די קסאס ברענגט אנדערע ראשונים האלט נישט אנדערע ראשונים האלטן ניין ווען מעות קונות ווען ס'איז דא געלט. אז ס'איז דא קיין געלט, ווען איך וויל באקומען באצאלט, זאג איך די קנין איז געלט, כסף, אבער אז ס'איז דא עפעס אנדערש, איז זענען איז ער יא מודה אויף וואס אז ס'איז א מחלוקת ראשונים. א מינוט, לאמיר צוריק גיין, איז קומט אויס איך בין געבליבן, איז מן התורה מטלטלין מפסק'ן ווי רבי יוחנן מעות קונות, און נאר ער האט א מדרבנן קען ער חרטה האבן, האט מען געשמועסט א מחלוקת אויך א מחלוקת ראשונים צו פשט ווי לאנג ער האט נישט חרטה געהאט איז די מקח קיים, למשל אין די שמועס וואס שמועס ער דארף באקומען א מי שפרע, מי שפרע מיינט מ'גייט צו בית דין און בית דין זאגט אים הער מיך אויס דו האסט פארקויפט די זאך ער האט באצאלט געלט, מ'האט נישט געמאכט קיין משיכה, דו ווילסט דו פארקויפער דו ווילסט חרטה האבן. אז דו קענסט חרטה האבן, באקומט מען באקומט מען מי שפרע, א מי שפרע, אויך א מחלוקת ראשונים צו בית דין זאגט אים צו חזל זאגן אים, מי שפרע, בית דין שטעלט שטעלט אים, מ'זאגט להלכה, בית דין זאגט אים, וואס ווילסט מי שפרע מדור המבול מדור הפלגה מסדום ועמורה ממצרים בים, יעשה די פרעה מי שאינו עומד בדיבורו, און ער מסכים. הערשט נאכדעם איז מען מפקיר די קידה, די די יעצט איך זאג, נאר ערשט נאכדעם מי שפרע איז נפקע די קידה, אבער וואס פאסירט מען האט סתמא די מערסט נאכנישט חרטה, ער קען חרטה, מען האט דאך נישט חרטה געהאט, איז א מחלוקת הפוסקים, מאכט די פרייע מאכט א מחלוקת ראשונים מיט די, כמה נפקא מינה, ס'איז א זאך וואס איז סתמא, פאר איך האב חרטה געהאט איז עס א מזל, שוין א מינוט לאמיר גיין לאנגזאם, דא האט שמואל א מחלוקת פרייע א צווייטע מחלוקת פרייע, מנחת פרשיחה. איך זאג א זאך ס'איז נוגע, דער שערי תשובה אין הלכות לולב אין תרנ"ח ברענגט אראפ אז דער מחנה אפרים טענה'ט אז מען קויפט א אתרוג, ווייסט א אתרוג ד' מינים מוז זיין לכם, ולקחתם לכם מוז זיין לכם מוז זיין מיינס, יעצט אזוי, איז דא א גרויסע מחלוקת הראשונים, א גרויסע מחלוקת אין אבן עזר, ס'איז אין הלכות קידושין, ס'איז א מחלוקת ביי אין הלכות שמיטה, אסאך, ס'איז נוגע כמה וכמה זאכן, ס'איז א קנין דרבנן העכער פון דאורייתא, לאמיר מסביר זיין אזוי, איך קויף א אתרוג. יא, איז מן התורה דארף זיין מיינס, יעצט מן התורה מטלטלין איז מען קונה נאר בכסף לויט רבי יוחנן, אדער בחצר, וואס פאסירט איך האב געמאכט נאר א הגבהה אדער א משיכה איז נאר א דרבנן לויט אונז נאר א דרבנן, נאר קנין דרבנן. יעצט קען איך מיט דעם אתרוג יוצא זיין סוכות? קומט אויס מן התורה איז עס נישט מיינס. יעצט איך זאג נאך, כ'האב נישט באצאלט. דאס טענה מאכט ווייל אויב כ'האב נישט באצאלט, כ'האב נישט קיין קנין כסף, יא? כ'האב נאר געמאכט א משיכה. למשל ער ברענגט דארטן די זאגט די מנהג היינט איז אויך דא אסאך נעמען א אתרוג ערב סוכות, מען באצאלט עס נאך סוכות. און נישטא קיין קנין מעות, נישטא קיין קנין מעות, טענה מאכט די פריימער מען נישט יוצא, פארוואס איז דא אסאך ראשונים, ס'איז א גרויסע מחלוקת הראשונים צו קנין דרבנן מהני לדאורייתא, למשל אין בית יוסף רעדט אין הלכות קידושין, איינער א אידענע, נישט קיין אידענע א חתן, אנטשולדיגט א חתן, האט געקויפט האט באקומען א טבעת, און ער האט נישט באצאלט דערפאר, ער האט נאר געמאכט משיכה, און ער האט מקדש געווען א אישה. צו זי מקודשת מן התורה צו נישט, פארוואס? ווייל מן התורה איז עס נישט זיינס, איך דארף באצאלן, איך האב נישט באצאלט, יא, און און משיכה נאר דרבנן, איז זי מקודשת נאר בדרבנן, אדער זי מקודשת דאורייתא, איז די בית יוסף ברענגט א מחלוקת ראשונים, אנדערע האלטן ס'תלוי, ס'איז א גאנצע אריכות, ס'תלוי אין צוויי לשונות אין די גמרא אין גיטין, די גמרא אין גיטין השולח ברענגט די יסוד וואס מיר ווייסן אין גאנץ שס, הפקר בית דין הפקר, וויאזוי ווייסט מען, ווי איז די מקור פון דעם הפקר בית דין הפקר, איז דא איז דא צוויי פסוקים, איין פסוק אין עזרא ביי עזרא שטייט הקדש שלא יבוא יא יחרם כל ירושה, יא איין וועג, און א אנדערע וועג נעמט אויס פון די נחלות, ביי די נחלות די נשיאים האבן מקנה געווען די, זאגט די רשב"א דארט אין גיטין, כ'מיין ל"ז עמוד ב' ס"ח, זאגט די רשב"א ל"ז, זאגט די רשב"א א שטארקע באקאנטע רשב"א, די מהרש"ל ברענגט אים לקצות, אז די רשב"א אז ווענדט זיך, אויב מען לערנט ארויס הפקר בית דין הפקר פון יחרם כל רכושו, וועט אויסקומען בית דין קען נאר צונעמען געלט, בעת אז דו האסט געלט, קענסט בית דין פון דיר צונעמען אלס הפקר, אבער בית דין קענסט נישט אוועקגעבן. למשל ווי כאפט א נפקא מינה? איך האב אסאך אסאך נפקא מינות, ס'דא כמה זאכן וואס מיר זאגן, מיר זאגן אויף וואס, ווייל איינער מאכט א קידושין וואס חזל זענען נישט צופרידן דערמיט, מ'וועט באלד רעדן, יא, איז זאג איך הפקר בית דין הפקר. הפקר בית דין הפקר, ממילא איז דארטן איז גענוג, גענוג בית דין נעמט צו די געלט פונעם מקדש, איז שוין אויס קידושין, פארוואס דער מקדש דארף געבן א טבעת פאר די מתקדשת, אויב ס'איז נישט דיינס, אויס קידושין, דארט פעלט נישט אויס בית דין זאל מקנה זיין, דארט איז גענוג א בית דין האט צוגענומען, אבער וואס א דא מקומות וואס פעלט אויס אז דער בית דין זאל מקנה זיין, ס'איז נישט גענוג אז דיר זאלסט, איך וויל עס מאכן, זאגט דער רמב ם, עס ווענדט זיך אין די צוויי לימודים. אויב מען לערנט ארויס ויחרם כל רכושו קען בית דין נאר מפקיר זיין, בית דין קען נישט מקנה זיין, אבער מען לערנט פון די נחלה די נשיאים האבן זיי מקנה געווען, איז די כח הפקר בית דין קען אפילו מקנה זיין, אזוי פשט די רשב"א, מהרש"ל ווי המשך שלמה, מילא פארוואס רעדט נפקא מינה, איז נפקא מינה דא, איינער קויפט א אתרוג און ער האט מאכט נאר א משיכה. ער האט נישט באצאלט. יא, מען שמועסט זיך לויט רבי יוחנן די הלכה איז כסף משיכה נאר דרבנן, משיכה הגבלה נאר דרבנן. איז ער יוצא מיט דעם אתרוג צו נישט יוצא? טענה'ט ער מאכט פריים איז נישט יוצא. און מיין זאגט וויבאלד ס'איז א מחלוקת ראשונים דארף מען זעהן צו באצאלן דעם אתרוג פאר פאר סוכות. נישט די אתרוג, די אתרוג די ערבות איז א פראבלעם ווייל אסאך מענטשן די ערבות קויפט מען ביים שמש, מען דערמאנט זיך סוכות אינדערפרי קען מען נישט געבן קיין געלט. איז א פראבלעם, איך פארשטיי אז אויב איך נעם אן אז קנין דרבנן למהני דאורייתא, אפילו למשל די לולב די אתרוג קויפט מען פון פאר פסח, פון פאר, אבער די געווענליך די ערבות, אסאך מענטשן קויפן די ערבות אינדערפרי, מען גייט צום שמש מען ברענגט ערבות, די קענסט קיין געלט קען איך נישט געבן, לכאורה אויב איך האלט אז קנין דרבנן למהני דאורייתא איז א פראבלעם, יעצט אזוי, למעשה די דארט דא איז א מאכט אפרים אין הלכות משיכה, צום סוף סימן איז דא הגהות פונעם בן המחבר, דער זון פון מחנה אפרים, ברענגט ער דארט אז דער מחנה אפרים האט געטאן וואס? אה אה דאס איז אזוי יא, דאס וואס דער זון פון מחנה אפרים טענה'ט, דער זון פון מחנה אפרים טענה'ט די טענה, אז דאס איז גוט, דער טאטע איז גערעכט ווען, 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 ווי הייסט עס, ווען, ווען ער באקומט דעם אתרוג אין בית מדרש, אין בית מדרש, און ער האט נאר געמאכט משיכה, אבער אמאל איז געווען אז די מנהג גדולים געהאלטן אין בית מדרש, אזוי אין בית המקדש, מען האט געהאלטן דארטן ביים מזבח, איז דעמאלטס וואס יא, אבער אויב ער האט עס אהיים גענומען, אהיימגיין ביי זיך אינדערהיים, און מיין די חצר, חצר שוין יא קונה מדאורייתא. היינט, נאך א טעם וויל ער טענה'ן די אז ער מאכט אפרים א מודה קנין יד אויכעט. אויב ער האט עס אין די האנט אויף א לולב איז א מחלוקת, אבער על כל פנים, מחלוקת אין כתובות דף לד צו קנין יד איז נאר וואס איז אין די האנט, וואס איז א לולב איז לאנג, יא איך האלט א לולב אין מיין האנט, ס'שטעקט זיך ארויס פון דא פון דא, ס'איז קנין הגבהה צו ס'איז קנין משיכה, ס'איז קנין חצר. א אתרוג קען איך האלטן אין די האנט, צו למשל א אתרוג קען האלטן די לולב אזוי גלייך ארויף, פארשטייט זיך זאג איז אויך גוט, ווילאנג ער איז אין מיין האנט איז קנין יד, אבער אויב ס'איז אין די זייט איז קנין הגבהה קנין הגבהה קנין הגבהה ווייטער נאר דרבנן, פארשטייסט אזוי? בקיצור דאס טענה'ט זי מחנה אפרים, איז איין ער טענה'ט אזוי, איין טענה איין טענה טענה'ט אויב ער האט עס אהיים גענומען אינדערהיים אינדערהיים שוין קנין חצר, אדער אויב ס'איז קנין יד, האט עס אויפגעהויבן, ער האט אינזין ער לייגט עס צו ער האט אינזין געהאט צו קונה זיין. נישט יעדער כאפט, דו ווייסט דאס איז אויך א פראבלעם, קנין איז מען נאר קונה ווען א מענטש טראכט צו קונה זיין, יא, ס'איז דא א באקאנטע, יא יא, דא האט תוס' אין גיטין דף ס' טענה'ט מער ווי דאס, א מענטש נעמט אראפ א עפל פון בוים און און ער כאפט נישט אז ער דארף עס קונה זיין, ער טאר נישט קונה זיין קנין יד, ווייל ער דארף טראכטן. ווען איך, ידע שאדם קונה איז נאר מדעתו, אדער אז ער ווייסט נישט, אויב איך ווייס איך האב נישט אינזין צו קונה זיין בין איך נישט קונה. ווי זאגט דאכט זיך מחנה אפרים אז אויב די מענטש רעדט די מענטש רעדט זיך איין איך האב עס באקומען, איך האב געמאכט א קנין משיכה איז שוין מיינס, אפילו שפעטער ער ברענגט אריין אין שטוב, אויב ער ווייסט איך האב עס אין שטוב און איך האב נישט אינזין צו קונה זיין ווייל איך מיין אז ס'איז מיינס וועט ער אויך נישט קונה זיין. הערט א די הער. חצר אדם קונה שלא מדעתו ווען איך ווייס נישט, אבער אויב איך ווייס און איך האב נישט אינזין צו, די די שטייט שטייט אין תוס' אין גיטין, דאס איז אין חזקת הבת אויך אז ווען איך ווייס און איך האב נישט אינזין צו איז ערגער. מה זאגט ער זאגט אזוי דער מענטש דארף אינזין, אויב דער מענטש האט גענומען ביי זיך אין רשות, אדער ער נעמט די אתרוג אין די האנט און ער טראכט איך וויל עס קונה זיין, דעמאלטס וועט ער טאקע קונה זיין, יא. אבער על כל פנים מחנה אפרים בלייבט, דאס איז די הוספות, די מחנה אפרים אין חזקת משיח מס' פרק כ, בלייבט מחנה אפרים וואס זיי זענען צו באצאלן, ס'איז א גרויסע מחלוקת ראשונים, מען איז נישט יוצא. כ'האב נישט געהערט. אה אה, איך וויל ווייטער רעדן. איך וויל באלד אנקומען, איך האב נאך איין ווארט אבער איך וויל צוקומען צו דעם. ס'איז א מחלוקת די, וואס איז די מחלוקת די סמ מיטן ט"ז. איך וויל רעדן וועגן דעם. איין מינוט נאך. נאך א זאך וואס די עולם ווייסט נישט, די זאך מצות. די עולם ווייסט נישט, אבער מ'דארף וויסן. מצות, די גמרא האט א, לערנט ארויס א גזירה שווה הריסתיכם הריסתיכם. מצות דארף זיין לכם. די כזית ראשון וואס מ'עסט פסח ביינאכט מוז זיין לכם. שפת אמת דארטן אין מסכת סוכה וואונדערט זיך די עולם איז נישט מקפיד, ניין ער האט א מורא'דיגע טענה, די טענה ביים סדר, די טאטע זיצט אויבן אן, דער טאטע האט מצות, ער געבט פארן עולם, למעשה יעדער דארף קונה זיין זיין כזית, די און די עולם טראכט נישט פון דעם, ער זאגט ער וואונדערט זיך אויף וואס וואונדערט זיך די עולם? ווי? ער געבט איר געבט נעקסטע פסח פרעגן די עולם ווייסט מען קונה ביים באטע קיינער חלומ'ט נישט, נישט די געבער ווייסט ער דארף געבן, ניין אזוי ווערט אפעטירט נארמאל איר דארף זאגן. שבת דארף נישט געבן קיין מתנות. דארף נישט זיין לכם. ווער רעדט ווי די אתרוג פון וואס רעדט? דארף מען קלאר זאגן, דארף מען זאגן. יא. אה, איך הער, יא, איז אזוי, איז זאג גוט, אבער קודם ס'ווענדט זיך נאך די מחלוקת ראשונים. אויב איך האלט ביי מתנה וואו ס'איז נישט דא קיין געלט, כ'האב אפריער געזאגט, דער רמב"ן האלט אז ביי מתנה איז נישט דא קיין געלט, איז נישט דא קיין קנין הגבהה. דער רמב"ן דארף מען זיין אין א זהב זאגט בפירוש, א פלאס, איך געב דיר א ערבה ביי מתנה, קענסטו קונה זיין אדער מיט סידור, אדער מיט חצר, אדער מיט יד. אדער מיט קינדער חוץ אדער סידור חוץ אגב ער זאגט אגב זאגט ער אגב וואס? יא איז דא מגן אברהם אין הלכות שבת אין שו ע נארמאל טאר מען נישט נאר וויבאלד ס'איז צורך מצוה טאקע יא למשל טאקע אויב איינער דארף קודם דארף אינזין האבן די קינד מאכן פאר שבת צורך מצוה די מגן אברהם לייגט צו אינטערעסאנטע זאך דערפאר מ'זאל געבן אסאך מאל איז די איינער קומט מיך בעטן געב מיר א מתנה אלס להחזיר. יא, נו איך נער עס. זאגט, קומט אויס, איך געב עס דיך. יא, מעגסט האבן ווייל איך דארף נישט זיין מיינס. איך האב, יא איך הער, אבער עס מוז, אז עס איז נישט קיין דין עס דארף זיין מיינס. דארף נישט זיין מיינס. דעם שטייט שכם זאל געבן זאגן דרך שאלה, מען זאגט נישט דרך מקח. ס'איז א משנה. מען זאגט נישט דרך מקח, געב מיך. געב מיך. אבער, אבער עס מוז נישט זיין מיינס, זאג מיר זיין מיינס. און איך וויל נאר זאגן טאקע די די וואס האט גערעדט וועגן וועגן די ערבות, וואס האט גערעדט? אז מ'האט געגעבן א מתנה, יא. איז אה, איז לויט די רמב"ן, די רמב"ן האלט אז אז אפילו א זאך וואס איז נישט דא קיין געלט, איך געב א מתנה איז מען נאר קונה בציבור, אגב, אדער חצר. איז לכאורה די זעלבע זאך ביי ערבות, קען טאקע, און עט נאר העלפן, עט העלפן לכאורה נאר אז איך נעם די ערבות האלטן אזוי גלייך ארויף, לויט די ראשונים, ס'איז א מחלוקת ראשונים, יא. אדער. נאך א זאך אפשר אריינלייגן אין טאש אריין, ביי מיר אין טאש אריין, אין מיין מלבוש איז א בחינה פון א רצון, נאר איך וויל אבער נישט, חוץ, אבער מ'דארף אינזין האבן, איך דרך פון זיך, דער עולם טראכט נישט פון דעם, דער עולם טראכט נישט, ס'איז א פראבלעם, ס'איז א, דער טראכט, איבער די זעלבע זאך, שפת אמת וואונדערט זיך דארטן, אין חסיקה דף, אין מסכת דף ל"ו מיין איך, ווי איז מען יוצא פסח, פסח דארף זיין לכם, זאגט ער טאקע די אבי דער ראש הבית, טיילט די מצות, דארף יענער האבן הייב אויף זיין קונה, יענער זאל קונה זיין פארציע. אה אה, עס שטייט אבער מגן אברהם נאר ווען מען ווייסט. איז זאג גוט, זאג גוט. יעצט נעקסטע וואך גיין אין בית מדרש פרעגן הונדרעט מענטשן צו דו ווייסט א מצה דארף זיין לחם. איי מין דער מגן אברהם זאגט דאס העלפט נאר ווען מען ווייסט, אבער דער באבא סאלי אמר רעדט דארטן ביי מגן אברהם רעדט ביי אתרוג, איינער געט, איינער זאגט פאר איינער נא דיך בארג מיר דיין אתרוג, אויב ער ווייסט די הלכה. נעם איך אן אז ער מיינט א מתנה להחזיר. אבער אויב איינער ווייסט נישט, איך זאג, 98% מענטשן ווייסן נישט פון דעם אז מצה זאל. ער ווייסט נישט, אבער ער טוט עס מיט לשם דעם. יא, אבער. זיכער, למעשה, יא יא, דעמאלטס איז אזוי, איך וויל נישט פארקריכן, ס'איז דא אין מסכת נדרים, דף ל"ה, איז דא מחלוקת דרא"ש מיט די ר"ן, ווען איינער איינער האט א גאסט ביי זיך, סתם אזוי, איינער ביי מיך א גאסט, איך געב אים, ער געבט אים א פארציע, די גאסט האט גענומען די פארציע וואס מ'האט אים געגעבן, און מקדש געווען א אשה, איז זי מקודשת צו נישט? נאכאמאל, איך האב ביי מיך א גאסט, ער זיצט ביים טיש, איינער יעדער באקומט א פארציע, יעצט די פארציע איז דיינס? אדער ניין די פארציע איז מיינס, איך לאז דיך עסן. איר פארשטייט וואס איך זאג? יא? און מיין איז א מחלוקת ראשונים, א מחלוקת ר"ן מיטן רא"ש. איינער לערנט נישט ווער ס'לערנט, איינער לערנט אז ווען איך גיי דער דער נפקא מינה אויב איך קען עס אסר'ן בהנאה למשל, די גאסט, אויב די גאסט איז ס'באלאנגט נישט פאר אים, ס'באלאנגט פארן בעל הבית, קען עס נישט אסר'ן בהנאה. אבער אויב ס'באלאנגט פארן בעל הבית, איז זעלבע זאך אויב מ'קען מקשר זיין א אשה מיט דעם. יא, איז איינער איך געדענק נישט די ר"ן די רא"ש, איינער לערנט אז ווען איך גיי דיר א פארציע האב איך עס דיר אוועקגעגעבן. איז עס דיינס? קענסט מקשר זיין אשה. איינער לערנט נישט אזוי, איינער לערנט ניין אז ס'באלאנגט פאר בעל הבית, דער בעל הבית לאזט דיך עסן, דו עסט פון מיך. יעצט איך זאג, ניין, מילא וויל מען צושטעלן די ביי מצה אויך אזוי, אויב ווען איך געב מצה פאר די פאר די געסט, אויב איך נעם אן ווען איך געב א פארציע האב איך עס דיך אוועק געגעבן, ס'איז דיינס, און מילא ווערט עס דיינס, אבער אויב, פארשטייסט וואס איך זאג? אבער אויב, נו דא דא איך וויל נישט אריינגיין. יא, האט ער געזען, אבער ווייל ער ווייסט די הלכה. נאר איז דא א ריטב"א, די ריטב"א טענה'ט, די ריטב"א טענה'ט אין, אוי אוי, די ריטב"א, אוי, די ריטב"א טענה'ט דארט אין, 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 אין הלכות פסח, די ריטב"א טענה'ט עפעס, ביי מצה גזילה ווערט נישט דערמאנט, בקיצור עפעס א גאנץ שמועס, די ריטב"א עפעס טענה'ן אז, אז מצה קייט מען, די הלכה איז אז איינער גנב'עט א זאך און מען מאכט א שינוי, איז מען קונה מיט שינוי. יעצט כאטש די הלכה בלע מצה יצא, אבער למעשה געווענליך קייט מען די מצה, קומט אויס די מצוה בין מקיים ביים שלינגען, וויל ער עפעס טענה'ן אז וויבאלד בשעת איך קיי די מצוה, אפילו איז די מצה נישט מיינס, אבער איך האב עס געקייט, בשעת איך שלינג עס איז שוין נשתנה, קען דאס אליין מקיים, פארשטייסט וואס איך זאג? א צירוף, נאכאמאל, מען רעדט איבער, ער זאגט אויך דאס אמת אז די עולם טוט נישט אזוי און ער וואונדערט זיך, כדאי זיכער כדאי ס'נישט קאסט נישט קיין געלט, זאגן יעדער מיינס וויסן, יעדער אינזין האבן קונה זיין די. די אידענעס פסח זענען מחיוב במצה פונקט ווי מענער. יא, איך ווייס דאך, מכל שישנו בבעל תוכו חמץ ישנו, און מילא דארף מען אויך מודיע זיין, רוב פרויען ווייסן זיכער נישט אז מען דארף זיין לוחם, בקיצור, ער זאגט אויך אז די וועלט איז נישט מקפיד, די עולם סתם פארלאזט זיך, לויט די ראשונים אז ווען איך האב א גאסט און איך געב עס אים א מתנה, און עס טאן א פארציע איז עס זיינס, ער קען מקדש זיין אשה, איז דא אויך אזוי, אבער אויב ניין, ס'בלייבט מיינס, נאך א זאך, יא. ער האט א תשובה אין מנחת יצחק האט א שאלה צו איינער גייט אויף א חתונה, וואס זאגט איר צו דעם? איינער גייט אויף א חתונה, יא, טיילט מען פארציעס פאר יעדעם איינעם, יא, גוט, האט איינער decided ער נעמט זיין פארציע און לייגט עס אריין אין א bag און נעמט עס אהיים, צו ער קען, וואס איז די שאלה? די שאלה איז ס'איז דיינס אדער ניין, ס'באלאנגט פאר די בעל הבית לאזט דיך עסן, וואס זאגט איר? נאכאמאל, איר הערט? מען געט ער באקומט א פארציע, יא, ער לייגט עס אריין אין א bag און ער גייט אהיים, ער נעמט עס אהיים. איז דא א צד צו זאגן, א צד צו זאגן אויף וואס? ער וויל תולה זיין די מחלוקת. אויב. וואס? ווי וואס בלייבט איבער? יא, גאנצע פארציעס אויך, גאנצע אויך? יא, בקיצור ער טענה'ט אז, ער טענה'ט א אינטערעסאנטע זאך, ער טענה'ט אז לכאורה די זעלבע זאך אויף וואס אז אויב איך וועל דיר געבן, דו קענסט איינפאקן און אהיימנעמען, אויב איך האב עס, אדער ניין, ס'איז נארמאל. איך וועל דיר עסן דא, אבער ער פירט אויס למעשה אז ס'איז מסתבר, אויב שטעלט זיך פאר מ'מאכט א חתונה איז דא 200 געסט, יעדער וועט נעמען די זיין פארציע אין טאש און אהיים גיין, איז א דעתא דהכא, נישט וואס מיינט פארשטייסט וואס כ'מיין? יא, אבער די געדאנק, די געדאנק איז ווען א גאסט איז ביי מיר, ווען א גאסט איז ביי מיר, צו פשט איז כ'האב עס אוועק געגעבן, צו ס'איז מיינס, איך לאז דיך עסן פון מיינס, פארשטייסט? פשט דו עסט פון מיינס, יא. שוין א מינוט לאמיר צוריק גיין, כ'האב געוואלט זאגן. יא. יא, איך, בקיצור, מיר קענען ענדיגן נאך וואס כ'האב פארן קומט אויס, מן התורה איז מעות קונות, מן די חכמים חזל האבן עוקר געווען קנין מעות מיט א משפרה, יעצט איז די רמ"א ברענגט, ס'איז אינטערעסאנט, קודם, ס'איז דא א גמרא אין מסכת חולין, גמרא ברענגט אין דף פ"ו, דף פ"ז, גמרא ברענגט אין מסכת חולין, אז פיר מאל א יאר איז משחיתים את הטבח בעל כרחו, איך וויל נישט אריינגיין, די ווארט איז אזוי, פיר מאל א יאר די עולם קויפט אסאך פלייש, ס'איז ערב שבועות, ערב ראש השנה, ערב שמיני עצרת, פיר מאל א יאר איז דא וואס די עולם קויפט אסאך פלייש, ערב יום כיפור, קויפט אסאך פלייש, ניין נישט ערב יום כיפור, און ממילא האבן חז"ל געמאכט א תקנה, משחיתים את הטבח בעל כרחו, האבן חז"ל געמאכט א תקנה. איך בין געגאנגען, אמאל פלעגט זיין א butcher, היינט איז דא פלייש ברווח, פלייש האלט זיך, אמאל א פלייש מ'האט געמוזט פארקויפן ביז א טאג צוויי, איז א butcher פאר ער האט גע'שחט'ן א בהמה האט ער זיך באשטעלט customers, איר פארשטייט וואס איך מיין? ער וויל זיין פארזיכערט, ער שעכט דא 1000 פונט פלייש, ס'וועט פארדארבן ווערן, האט ער געווארט, דער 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 נעמט, מ'האט געגעבן געלט. איך נעם אזויפיל, דו נעמסט אזויפיל, און די גאנצע צוזאמען האט ער געשאכטן, און מילא דאס איז נאר קינוי מעות, איז געווען די שאלה, א טבח, א butcher האט געהאט א בהמה, און ער האט פארקויפט, און האלב בהמה איז געבליבן אומפארקויפט, וויל ער נישט שעכטן, ס'איז אים א שאד. די מענטשן, נאכאמאל, לאמיר כאפן א משל, צען מענטשן האבן געגעבן געלט, יעדער פאר פינף פונט פלייש, יא? יא, איז גענוי 50 פונט, די בהמה וועגט 200 פונט. ער געמיינט וויל נישט שעכטן, וויל ער חרטה האבן, קען נישט חרטה, נארמאל איז ביי מעות נארמאל קען מען חרטה האבן, חזל לאזט מען נישט חרטה האבן, פארוואס אלס א שמחת יום טוב, יא, מאכט חזל געמאכט א וואס אז משחית את הטבח בעל כרחו, אה ער דערלייגט די געלט, ער דערלייגט די געלט, כ'מיין וואס בלייבט דאך איבער פלייש, ער קען זיך, היינט איז דא א freezer, היינט איז מען נישט געווען, נע פארפאלן, איר זאגט, קומט אויס איז במקום מצוה במקום הדחק האבן חזל געשטעלט א מעות כונס, כאטש מדרבנן מעות איז נישט כונס. ער קען חרטה האבן, יא, אבער דא במקום מצוה, ס'איז ערב יום טוב, האבן חזל מגלה, שטעלט זיך די רמא ידין, ידין אויף וויין, אינטערעסאנטע זאך, א וויין ערב יום טוב, ערב שבת נאכמיטאג, איינער דארף קויפן א bottle וויין, און ער האט געגעבן געלט, נישט געמאכט קיין קנין, און נאכדעם די מוכר וויל חרטה האבן, איך וויל דיר נישט פארקויפן, איך האב נאר וויין, איך האב נאר צוויי באטלעך, איך וויל דיך נישט פארקויפן, איך וויל חרטה האבן, קען נישט חרטה האבן. במקום מצוה, חזל, במקום מצוה לא האמינו חכמים, פארשטייען האבן חזל געלאזט די קנין אויף יא, די כסא שטעלט צו ידני חלות, חלות ערב שבת איז אויך אזוי, חלות ערב שבת, און פרי מגדים שטעלט צו אין הלכות סוכה ידני אתרוג, ערב יום כ ערב סוכה, אינטערעסאנטע זאך, ערב סוכות איינער קויפט אתרוג, ערב סוכות איז זייער א בהלה, איינער האט געגעבן געלט פאר אתרוג, און דאס מאכט קיין משיכה, און ביז דערווייל די מח האט געטראפן א בעסערע customer, וויל איך חרטה קען ער נישט. כאטשיג נארמאל מיט א משפחה קען איך חרטה האבן. ניין, במקום מצוה איז ער לייגן צו די אחרונים אז ס'איז נאר, די בית יצחק, אז ס'איז נאר ערב שבת, אה, א זמן וואס איז בהול. ערב שבת, ערב יום טוב, אויב דו האסט צייט, ס'איז צוויי וואכן פאר סוכות, נאך ס'איז נאך צייט, פארוואס נישט? איז ווייטער יא דא א משפחה. נאר אויב ס'איז די לעצטע מינוט, איז ס'א במקום מצוה, איז וויין, חלות מיט, איך זאג א ער רעדט פון, ער רעדט פון פון א אתרוג, יעדער האט א שאלה, איינער דער דער איינער האט א שאלה וועגן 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 תפילין, איינער האט געקויפט תפילין און ער האט געגעבן געלט, ס'איז גייט אויך אריין בגדר מצוה, יא, און למעשה די חכמים זאגן ניין, תפילין, וויבאלד תפילין איז נישט קיין זאך וואס איך דארף יעצט אויפן מאמענט. יא, נאר מיט געלט אבער. נאך איך רעד מיט געלט. מיט געלט געווענליך טאר מען נישט חרטה האבן, איז פארקערט, מיט געלט קען מען חרטה האבן, מען באקומט א משפרה, במקום מצוה חזל נישט, דא דא איז נישטא קיין געלט, ס'איז גארנישט דא, יא. פיין, יעצט נאך א ווארט, יעצט איך האב פריער געזאגט, איך האב פריער גערעדט, איך שמועס די אנדערע נקודה, יא, ווען איך געב געלט, אה, דא איז דא א יסודות'דיגע מחלוקת, די טורי זהב מיטן סמ"ע, סמ"ע, וואס איז א יסודות'דיגע מחלוקת? מחלוקת איז געלט, ווען איך געב געלט אויף א זאך, ווי כאפט א נפקא מינה, וויאזוי איז געלט קונה? לאמיר מסביר דאס איז איז דא קנינים וואס ארבעט ווייל די תורה האט געזאגט אז די פעולה איז למעשה משיכה לויט ריש לקיש משיכה פשט איך נעם צו דיינס איך הייב עס אויף הגבהה אדער משיכה ווערט עס מיינס א מעשה קנין יא און נאכדעם איז דא איז דא לכאורה כסף איז א אנדערע סארט קנין כסף די ווארט איז איך קויף א זאך וואס איז ווערט 1000 דאלער איך געב דיר 1000 דאלער איבער האסט באקומען די שוויות, איז דאס דאס מאכט דאס מאכט איך באקום, פארשטייסט וואס איך זאג? די זאך איז ווערט 1000 דאלער, איך האב דיר געגעבן געלט 1000 דאלער, און מילא קומט אויס די די שוויות וואס איך געב דיר מאכט עס איז ווערט מיינס, נישט קיין פ ווי כאפט א נפקא מינה, ווי כאפט א נפקא מינה, נפקא מינה כאפט, למשל די סמ"ע טענה'ט אז איך קויף א איך לאמיר זאגן איך קויף א טיש, די טיש איז ווערט 100 דאלער, יא, איך געב 10 דאלער. און deposit, אונזער deposit איז א גרויסע פלאנטער די פוסקים וואס דאס איז deposit, אבער איך געב 10 דאלער, 10 דאלער אויף די, יא, איז זאגט די סמ"ע, איך קען נישט קונה זיין די טיש מיט 10 דאלער, די טיש ווערט 100 דאלער, נאר וואס, ס'מוז זיין איך געב דיר די 10 דאלער אלס באצאלונג, נישט אלס קנין. תשלום, ווייל די סמ"ע לערנט קנין כסף ארבעט נאר איך באצאל די זאך, די שוויות, איך געב דיך די שוויות פון די זאך, אזוי בין איך עס קונה. און מיין קומט ווען איך געב דיר 10 דאלער פון 100, די 10 דאלער איז נישט קיין, די 10 דאלער איז איך באצאל דיך, איך באצאל דיך, אה וואס איז די רעשט? זאג, די גמרא רופט עס זקפה עליו במלוה, כאילו איך איך בלייב דיר שולדיג 90, יא, ניין, יא, 90 בלייב איך דיר שולדיג, זקפה עליו במלוה, די געלט וואס איך געב דיך, דאס איז תשלומים. ס'איז באצאלט. נישט קיין מעשה קנין, אזוי לערנט דער סמ ע. דער ט"ז דינגט זיך, דער רז האלט נישט ריכטיג. פונקט, דער ט"ז טענה'ט ניין, געבן געלט, איך קען נוצן געלט אלס מעשה קנין, אן א שוויות. דאס הייסט למשל, אזוי ווי ביי קנין סודר, איך מאך א קנין סודר, איך האב גארנישט באקומען. נאר וואס? ס'איז א פעולה מעשה קנין, טענה'ט ער, טענה'ט דער רז, ביי, ס'איז נאכאמאל, ס'איז א דקות די חילוק, ס'איז א כמה נפקא מינות הלכה. דער סמ ע האט פארשטאנען, ס'איז אנפאנג קוף צדיק, סמ ע האט פארשטאנען, כסף ארבעט נאר ווייל איך איך גיב דיר די ווערט פון די זאך, איך גיב דיר די ווערט פון די זאך באקום איך די זאך. די ט"ז לערנט נישט אזוי, און די נתיבות לערנט ווי די ט"ז, רוב אחרונים לערנען ווי די ט"ז, ניין, כסף ארבעט אזוי ווי אזוי א קנין, יא א קנין, נארמאל קומט אויס לעולם איך דארף נישט געבן די געלט אלס תשלומים. איך געב געלט, מען לערנט ארויס וועלכע פסוק, אדער פון פון קחו קחו בשדה אפרים, אדער מען לערנט ארויס פון כסף אין א שדות בכסף יתנו, איך געב דיר געלט, אדער וואס דאס איז א כסף וקם לך רשי לערנט, איז א פלא מעשה קנין, יא, זאגט די ט"ז א גוטע טענה, ווייל די גמרא לערנט ארויס, די גמרא לערנט ארויס די זאך אז וואס אז כסף איז קונה, לערנט מען ארויס פון קחו קחו בשדה עפרון. אנפאנג קידושין דף ג', יא, עס שטייט כי יקח איש אשה, און ביי עפרון שטייט נתתי כסף השדה קח ממני, יא, איז אזוי ווי ביי כי יקח איש אשה שטייט נישט וואס ער וויאזוי ער איז קונה, ביי עפרון שטייט נתתי כסף השדה קח ממני, און ער האט געזאגט קחו קחו, לערנט מען אויס, טענה'ט דער טענה'ט דער ט"ז, ניין, די סמ"ע טענה'ט, די סמ"ע טענה'ט ס'איז א ראיה צו מיך. ווייל ביי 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 איש ער טענה'ט די סמ"ע טענה'ט אויף וואס אז ניין פארקערט די ט"ז טענה'ט די ט"ז טענה'ט אז ס'קען נישט זיין אז ס'גייט צו על שוויות א אשה ווען איך בין מקשר א אשה מיט א פרוטה דאס איז די ווערט פון די אשה איך געב הרי את מקודשת לי איך געב א פרוטה דאס איז די שוויות? ס'איז נישט קיין שוויות ס'איז א קנין די אשה קען מען דאס זאגן די ווערט די אשה ווערט א פרוטה? ניין, די תירוץ איז הכח הכח הקנין. איז אבער אויב די גמרא נעמט ארויס, וויאזוי הייסט עס, מ'נעמט ארויס קחו קחו בשדה עפרון, יא, איך זעה חבורת אז ביי קרקע איז אויך נישט די ווארט קנין, כאילו איך גיב דיר א שוויות, ס'איז ווערט 1000 דאלער איך גיב דיר 1000, ניין, ס'איז א גזירת הכתוב, אבער איך קען מאכן א קנין מיט א סידור, מיט א האנטוך, מיט א שיך, מאך איך א קנין מיט געלט, איך גיב דיר געלט, נישט נישט ווייל ס'איז די ווערט דערפון, פארשטייסט וואס איך זאג? ווייל ביי אשה פאסט אזוי טענה'ט דער ט"ז, מ'קען נישט ביי אשה אז דאס איז די שוויות, די שוויות פון די אשה איז א שווה פרוטה, איך וועל זאגן די לשון זיינע, אה. דא. אה. אה זאגט ער, ועוד, די ט"ז פרעגט אויפן סמ"ע, וגם גבי קנין דאשה בכסף נלמד מעפרון, כמה דאיתא בריש קידושין, וזה פשוט דאשה קונה אותה דרך נתינה לחוד, לא בתור שוויה, זאגט איינער געבט, יא, איינער האט עפעס לערנען, איך געב א אשה א פרוטה איך בין דיך מקדש, דאס איז דו ביסט ווערט א פרוטה? איך מיין, ס'איז נישט קיין שוויות, ס'איז א כח הקנין. און די גמרא האט דאך זיינס צו צווייטן, אלא מאי תנא טז איז א ראיה וואס אז שוין דא א גאנצע אריכות, יא. יא איז דא די די נתיבות א גאנצע שמועס, יא, למעשה, יא, למעשה ער טענה'ט די נתיבות בלייבט אויך למעשה אז די ט"ז איז גערעכט, יא. איין מינוט. בקיצור, ווי כאפט א חילוק? אין דעם צוגאנג קומט אויס ווי איך קויף א זאך וואס איז ווערט 100 דאלער און איך גיב דיר 10 דאלער, לויטן סמ"ע ארבעט עס נאר ווייל איך באצאל דיך שוין א חלק. ס'איז א באצאלונג, נישט קיין מעשה. לויט די ט"ז ס'איז א מעשה קנין, ס'דארף נישט באצאלן, ס'איז א מעשה א מעשה קנין. יא, פארשטייסט וואס איך זאג? שוין נוגע כמה וכמה נפקא מינות. און דא א גמרא, א גמרא אין מסכת קידושין, די גמרא זאגט דארטן אז איינער מקדש א אשה מיט מיט א מלווה איז איינער מקדש, ס'איז אן אריכות רשי בתוס', איך זאג די תמצית וואס איז נוגע, רשי זאגט אזוי, איינער געבארגט 1000 דאלער פאר א אידענע, שוין, זי דארף עס צוריק געבן, און ווייל זי דארף צוריק געבן, זאגט ער איר, ווייסט וואס, אז אז ביי הנאה אז איך האב דיר געבארגט, איך, אדער לויט ווי רשי, איך גיב דיר א extension. איך לאז דיר נוצן די געלט נאך א חודש, און ס'איז דיך ווערט געלט, מיט דעם בין איך דיר מקדש. יא, איז די גמרא, איז זי מקודשת ס'איז הרמת ריבית, הרמת ריבית. אזוי טענה'ט די גמרא. איך זאג בקיצור א גאנצע שמועס דארט, רש"י רש"י אליין אפאר פשטים, תוס' אפאר פשטים, יא, איז דא הרמת ריבית. און תוס' שטעלט זיך, פארוואס פארוואס איז הרמת ריבית? פארוואס הרמת ריבית? איז דער רבינו תם שטעלט זיך אזוי, וואס באקומט ער דא? קומט אויס ער האט איר געבארגט געלט, און וואס איז די ריבית? אז זי ווערט מקודשת צו אים. נארמאל האב איך רעכט צו נעמען 10%. שטאט 10% נעם איך קידושין, זי רעדט מיר צו מיר בקדושת. זאגט ער, וואס וואס באקום איך דא? איך האב דאך נישט באקומען. א מאן באקומט א אישות, איך קען עס נישט פארקויפן. ניין, פארשטייסט וואס איך זאג, יא? ווען איינער מקדש א אישה, ער געבט געלט, באקומט ער א זאך וואס איז, ער באקומט א זכותים וואס ער האט, אבער ער האט עס נישט א זאך וואס האט א שוויות, ער קען עס פארקויפן, יא, און ווי קען עס זיין ריבית? דער געדאנק איז, זאגט טאקע רש"י אז נאר רמז ריבית, יא. דער ראש, דער ראש דארט אויף פלאץ, דער ראש, דער ריטב"א גיבט יעצט טענה'ן די ראשונים אנדערע, אנדערע, אנדערע טענה. וויבאלד מעשה קידוש, ביסט גערעכט, כ'קען, א מענטש קויפט א איש, מקדש א איש, קידוש, ער האט באקומען, ער איז רייכער געווארן ווייל ער האט באקומען א איש, ער האט נישט קיין בעלות אויף א חפץ. אה, כ'הער, וואס איז אבער שעבודים, דער ריטב"א טענה'ט האט שעבודים, קונה עבד לעצמו, דער ריטב"א פרעגט די קשיא. פארקערט, קונה עבד לעצמו איז אסאך מער משעבוד, דארף געבן, דארף זיי מפרנס זיין, זיי פודה זיין, יא, דער ריטב"א, אבער על כל פנים יעצט קומט אויס, וואס באקומט ער? ריבית דארף איך עפעס באקומען? כ'האב נישט באקומען. אזוי טענה'ט דער תוס'. דער ראש געדענק איך טענה'ט דארט אן אינטערעסאנט א לומדישע זאך, זאגט אז ביסט גערעכט, איר באקומט גארנישט, אבער געווענליך די זאך מקדש זיין א אישה קאסט געווענליך א פרוטה, עס קאסט מיך געלט. ביסט גערעכט, איך דארף געווענליך באצאלן, דא האב איך עס באקומען פאר בחינם. דאס איינשפארן די פרוטה הייסט כאילו באקומען. יעצט אז יעדע אינטערעסאנטע געדאנק, יא, לעולם, איך קען נישט זאגן איך האב באקומען א שוויות, איך האב נישט באקומען קיין שוויות, איך האב נישט, איז נישט מיינס, איך קען עס נישט פארקויפן, איך האב זכותים, יא, יא, עס האט נישט קיין שוויות ממון, אבער פאר דעם אליין צאלט מען געווענליך א פרוטה. מען צאלט פאר דעם א פרוטה, און דו האסט באקומען פאר בחינם, דאס גופא דעריבער, אזוי יעדער, למעשה איז א שאלה, א שאלה אין די פוסקים אז אז יא, אנדערע פרעגן א קשיא אויפן ראש, למעשה ער קען קען דאך זיך מקיים זיין מיט א שטר, שטר קאסט נישט קיין געלט, שטר איז אפילו אפילו פחות משווה פרוטה קאסט נישט קיין געלט, ווייל די ראש טענה'ט וויבאלד איך מוז מקדש זיין קאסט מיר געלט, איך מיין מיט דעם כ'האב זיך געשפארט דאס געלט אבער איך באקום דאס איז די ריבית, טענה'ט ער איך קען מקדש מיט א שטר, א שטר אפילו נישט איין פשוטע פרוטה מקודשת, אבער אזוי האב איך א וועג צו קונה זיין, יא אזוי פרעגן, ער בלייבט דער אברהם אליהו ענטפערט אז וויבאלד די דרך רוב עולם איז מקדש מיט א מיט א מיט א מיט א שוויות און ממילא איך האב נישט געדארפט געבן ממילא איז א פרוטה, נאך אינטערעסאנטע שאלה, איך וויל נישט פארוואלטען מיין אינטערעסאנטע שאלה, איז א קאפ קומט אויס איז ווייטער קומט אויס די יסוד פון קידושין איז נישט ווייל זי ווערט מיינס, כאטשיג איז דא אינטערעסאנטע הלכה, די הלכה איז א אשת כהן קען עסן בתרומה, יא, און די און די מקור איז אז ס'קען עס קנין כספו. אינטערעסאנט, יעצט א אינטערעסאנטע זאך, א כהן קויפט, א כהן קויפט א בהמה, יא, מעג די בהמה עסן כרשיני תרומה. א ישראל קען נישט געבן קיין שום תרומה פאר זיין בהמה, א כהן, ווייל קנין כספו. יעצט א כהן קויפט א אישה, און מקדש א אישה, קען זי, גמרא פון די גמרא בלייבט אפילו מן האירות מן התורה קען, מדרבנן קען, מן התורה קען זי עסן. קומט אויס פארוואס? ווייל זי קנין כספו. מיינס, וואס ווילסטו איך זי דאך נישט זיינס. וואס הייסט זי מיינס? זי איז נישט מיינס. יא, איך האב נאר זכותים. קומט דארט דארט און דארט מטה איסר דרייסיג, תרומה, מעג עסן בתרומה. זעה איך אז די קנין קידושין האט יא עפעס א כח, גיבט א געוויסע בעלות אויף די, אבער נישט קיין זאך, בקיצור, איך וויל איין ווארט נאך צולייגן, איז דא א אינטערעסאנטע מחלוקת, אויך א יסוד אין הלכות קנין כסף, אמת מען דארף רעדן ס'איז אסאך אסאך, ס'איז נוגע אזויפיל ענינים אין שס, נאר איין אינטערעסאנטע זאך, ס'איז דא א גמרא אין מסכת פסחים, דף ז, די גמרא זאגט אזוי, איינער מקדש ער. ס'איז דא חמץ דרבנן, די גמרא רופט עס חיטי כרדונייתא, חיטי כרדונייתא מיינט אזעלכע ווייצלעך וואס זייער הארט, זיי ווערט נישט חמץ, ס'איז נאר מדרבנן. איז איינער מקדש א אישה מיט די סארט ווייצלעך וואס איז חמץ מדרבנן ערב פסח, די גמרא ערב פסח פאר בשעת דרבנן, בקיצור איז די גמרא אין חוששין לקידושין, איז נישט מקודשת. נאכאמאל, איינער נעמט א פונט ווייץ פון די הארטע ווייצלעך, וואס מן התורה איז נישט חמץ, מדרבנן איז עס יא אסור, און מקדש א אישה, איז נישט מקודשת. זאגט רשי פארוואס איז נישט מקודשת? זאגט רשי, ווייל הפקר בית דין הפקר, כל המקדש דעת דרבנן מקדש הפקר בית דין הפקר, בית דין מפקיר די געלט. ער הערט אז מ'האט געשמועסט, ווייל חזל ווילן דיך נישט, מן התורה איז עס מותר באכילה, מן התורה איז זי מקודשת, חזל ווילן אבער נישט, האבן זיי מפקיר געווען די ווייץ, און אז ס'איז הפקר ממילא אטאמאטיש איז וואס? האט זי גארנישט באקומען, זי באקומט נישט פון אים, ס'איז הפקר ממילא, אזוי זאגט רשי, די ריטבא אויפן פלאץ זאגט מ'דארף נישט אנקומען צו דעם, די ריטבא ברענגט מ'דארף נישט אנקומען, זאגט געלט איז נאר ווייל ס'האט א שוויות, יא, טענה'ט א אינטערעסאנטע זאך די ריטבא, א זאך איך האב, איך האב, לאמיר זאגן איך האב א מטבע וואס איז ווערט 1000 דאלער, יא, עס האט א שוויות 1000 דאלער, חזל זאגן איך לאז עס נישט נהנה זיין דערפון, איך לאז דיך נישט, קענסט נישט נהנה זיין דערפון, זאגט ער איך דארף שיקן מיט הפקר בית דין הפקר, עס האט נישט קיין שוויות אבער איך קען גארנישט טון דערמיט, די ווערט פון א זאך איז ווייל איך קען עס נוצן, איך קען עס פארקויפן, איך קען עס אויפעסן, יא? אויב חזל, איך האב א זאך וואס האט א שוויות, חזל זאגן איך לאז נישט נוצן. איך לאז עס נישט נוצן, מדרבנן איך לאז נישט. רש"י לערנט עס ווערט אויס געלט, מן התורה איז נאך אלץ געלט. עס וואלט געווען מקודשת, איך מוז אנקומען צו הפקר ווערסט הפקר. קומט אויס די חזל כאטש חזל זאגן איך טאר נישט עסן איך טאר נישט נהנה זיין איך טאר גארנישט האבן דערפון, אבער מן התורה בלייבט עס א שוויות, און ממילא מוז איך צוקומען צום הפקר ווערסט. די ריטב"א זאגט איך דארף נישט, די ריטב"א טענה'ט ניין, די רגע ווען חזל לאזן נישט נוצן איז גארנישט ווערט, ס'איז פשוט גארנישט ווערט. אם מקדש זיין א איש וואס דארף געבן א שווה פרוטה, ס'נישט קיין שווה פרוטה. און ממילא אויך אז די כח הכסף, לכאו' אנדערע איז תלוי אין דעם וואס כ'האב פריער געשמועסט, צו די סמ"ע צו די ט"ז, אויב די סמ"ע לערנט, סמ"ע לערנט די יסוד פון קנין כסף איז שוויות, איך גיב דיר ווערט, אזוי ארבעט כסף, איז אויב אזוי אויב די זאך און חזל לאזן נישט נוצן, ס'איז במציאות גארנישט ווערט. איינער האט א עפעלע, ס'איז א גוטע עפעלע, מען קען עס נישט עסן, מען טאר נישט עסן, מען טאר נישט נהנה זיין דערפון, ס'איז גארנישט, גארנישט ווערט, חזל לאזן נישט, איז שוין גארנישט ווערט במציאות. יא, און ממילא, דא, אבער אויב איך לערן ווי די ט"ז ניין אז וואס, א כסף איז א כח, כח הקנין, איז אויב די זאך פאר זיך איז האט א שוויות, חזל לאזן מיך נישט, אבער מן התורה איז עס גוט, מן התורה איז עס גוט, און ממילא, און ממילא מן התורה וואלט איך, יא, מוז איך צוקומען צו הפקר בית דין הפקר, פיין. דאכט זיך מיר דא א רשי.